Halo sahabat Rajuters, halo, hai, salam semangat. Ketemu lagi dengan kami, tutorial raju.id. Masih kita ketemu di serial konektor masker ala tutorial raju.id. Pada kesempatan kali ini, kami akan share tutorial cara membuat konektor masker seperti ini. Cantik bukan? Kalau teman-teman ingin tahu bagaimana tutorialnya, cek terus video tutorial ini ya. Eits, jangan lupa subscribe dulu channel kami karena subscribe itu gratis loh. Kita siapkan dulu alat dan bahannya. Di sini saya pakai benang polycherry. Kenapa kok polycherry? Karena benang ini gampang dicari ya sama teman-teman, pasti mudah didapatkan di setiap daerah. Dan karena ini konektor maskernya di luar hijab, jadi nggak langsung kena kulit, jadi pakai polycherry aman-aman saja. Dan untuk hakpennya saya pakai ukuran 2,0 mm sama dengan nomor 3 ya teman-teman. Oke, di sini kita mulai tutorialnya. Langkah pertama, kita buat 40 rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 39 40. Kita sudah selesai membuat 40 rantai. Selanjutnya kita akan buat HDC di lubang yang ketiga. 1 2 3 sini kita buat 4 HDC di lubang yang sama. 1 2 3 4. Setelah itu kita buat HDC di masing-masing lubang rantai. Setelah seperti ini, lubang yang terakhir di sini kita isi dengan 5 HDC. 1 2 3 4 5. Lalu kita lanjutkan 1 HDC di setiap lubang rantai. Oke, setelah jadi seperti ini, selanjutnya kita selip di rantai yang kedua di sini awal tadi sebagai pengganti 1 HDC. Oke. Langkah selanjutnya kita buat 1 rantai, lalu 1 SC di lubang yang sama. Nah, karena di sini tadi ada 5 HDC, di sini kita buat 5 HDC. 1 2 3 4 5. Lalu kita skip 1 2 3 4. Nah, di yang kelima kita buat SC. Oke, seperti ini. Lalu kita buat 1 2 3 rantai, kita skip 2, kita buat SC di lubang yang ketiga.
Kita lanjutkan 1 2 3 rantai, skip 2, 1 SC di lubang yang ketiga. Kita lanjutkan sampai ujung. Kita sudah sampai di ujung lagi. Kita buat 5 rantai, lalu kita skip 4, 1 2 3 4. Di lubang kelima kita buat SC. Kita lanjutkan buat 3 rantai dan 1 SC, skip 2 sampai ketemu dengan ujung yang sini. Oke, terakhir kita selip di SC awal. Selesai seperti ini, kita akan menuju langkah selanjutnya. Oke, untuk langkah selanjutnya di bagian sudut, di sini kita isi 4 HDC, 2 rantai dan 4 HDC. 1 2 3 4, 2 rantai, 1 2 3 4. Oke, seperti ini hasilnya untuk bagian sudut. Lalu di bagian sisi kita isi di lubang yang pertama. Di sini kita isi 1 DC, 1 picot, sebanyak 7 kali. Kita punya 1 ya, DC, lalu kita buat picot 3 rantai, lalu kita slip lagi di awal, tiga, 7. Oke, kita sudah punya 7 DC plus picot. Selanjutnya kita buat HDC di lubang berikutnya. Oke, 1 aja. Kita lanjutkan buat 7 DC 7 picot di lubang berikutnya. Kita lakukan sampai bagian ujung. Seperti ini hasil jadinya. Kita lanjutkan di bagian sudut sama ya, seperti ini. Kita buat 4 HDC, 2 rantai, 4 HDC. Seperti ini hasil jadinya. Kita lanjutkan di bagian sisi, kita buat seperti ini ya, 7 DC 7 picot,
dan 1 HDC. Terakhir, setelah seperti ini kita buat selip di HDC awal. Nah, kita bisa potong dan rapikan dulu benangnya. Lalu kita beri hiasan manik-manik mutiara di sini supaya lebih indah lagi konektor maskernya. Nah, ini dia hasil jadinya setelah saya pasangkan mutiara dan juga kancing hias. Sayangnya di sini saya punyanya kancing batok ya. Seandainya teman-teman punya kancing hias yang lebih bagus, bisa dipakai. Nah, seperti ini hasil jadinya. Ini bagian belakangnya. Untuk ukuran, di sini hasil jadinya 16 cm. Oke. Cantik-cantik. Jangan lupa untuk like, share, dan komen di kolom komentar ya. See you di video tutorial berikutnya. Bye.